Bismilláhir rohmánir rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cónibar, 23 tarík Februari 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. 22 tarík Februari 2019 ot CEDAW insani hókor dhái komitir torfóttu Bormar hókumote insani hók maruwai gorí zulum goijjé dé riportor 2017 or 25 August bade Arkanor 19cán fara ókkolor Rohingya maa boin ókkolottún rape, zulum, ottisar goijjé dé sabut ókkol, gobá ókkol loi só dhoilla kes Bormar military hókumotolla sira sira nal gorí document hísabe banaiyé dé inore Switzerlandor Geneva cóorot Luke Wenchi, Doctor Win Myint er dhaire sabut pec gorí nelai diyerar. Kuzeler Apwe Wang Remu Choziyaye rape zulum gora óite endilla ottisari zulum ókkolore Bormar hókumotor torfóttu maf gorí nodi action loi zaibo hoi. Hóde modin Bormar zalem hókumote honótte nogoré dé endilla faribor rasta rakí juab diyé dé yíanore Human Rights Watch hóborot leikké dé asé. Sidong elahat 6000 hañsá-hañsí basi asé dé Rohingya ókkol ICRC torfóttun racen diya bon óiye dé ehón hána racen loiyóre ofurani dukkót asé. 25 August 2017 bade olfo kessú basi asé dé tonkisot foijjé dé Rohingya ókkol Mongdo, Butidong, Ratidongot WFP loi ICRC loi háiddo racen ókkol insani modot gorí gil dé asé. Arkanot olfo kessú basi asé dé Rohingya ókkol cóco dóri gorí nofarí tonkisot fori ehón Rasidong elahar Sengkudengot, Rakundaing Agadongot, Obu fara ókkolot kessú 6000 hañsá-hañsí Rohingya ókkol basi asé dé ítara 2018 Novemboror ahírittu cúru gorí Arkan Army bagi dhái loi Bormar zalem military loi larái fosad ókkol uiththé dé yíanor zoriya Arkanor bútore UN or dhái ókkol, NGO ókkolore Bormar hókumote ezazot nodi ICRC torfóttu yar age modot goijjíl dé yían foijjonto ehón racon ókkol diya insani modot gorát tiyagra felaiyé dé bacca tiricca hálotot foijjé bóli. Aij foijjonto Arkan Army bagi dhái loi Bormar zalem military thémoddo loi larái fosad soler dé ek zagattú ek zagat lori foijjonto nofarí honókkan ham horos sára waccaye zane furaibor thaim aiccé hoi ocánti zahír gorí hoiyé dé yíanore Rohingya Today hóborot leikké dé asé. UN Human Rights Councilot 25 tarík Februarittu cúru gorí 22 tarík Februari foijjonto Councilor 40 lombor bar mocuwara mitingore EU torfóttu murubbiyani gorí goríbor asé bóli hóbor ókkolot leikké dé asé. Bormar bútore insani hók maruwai gora soledde zulumor zoriya ekkán faisala neeli ai fare fán special envoy ókkolor lamba thaim di. Ar endilla Human Rights Councilottu 2018 Septemboror mazé Arkanolla sira goríyore inquiry goríbor dhái joldittú joldi karwai goríbor zorurot óiye bóli Ambassador Walter Stevens e hoiyé dé asé. Ar EU torfóttu kuzeler dhair Bormar uzu giyói dé Februarir 18 taríkottú 22 tarík foijjonto accíl dé ere Arkanot, Kachingot, Shan Stateot zulum gora ókkol asé dé endilla hamol ókkole ham goríbor right nofadde hálot loi ferecani zahír gorí Bormar bútore dec bidecor kanun mozin zulum gora asé ki nái, zulum goredde ítarare action lor ki nolor, UN óite international community ókkolor ham ókkolot hókumotor torfóttu fúañti mili ki karwai ókkol gorér ar fosad óiye dé zaga ókkolot dukkót foijjé dé ítarare insani modot ókkol di fare fán hondilla sóoli zar. Rifuzi ókkol wapes gosíte zanor hefazotor sáñte, securityr sáñte tái faribó ki nofaribó, midiya hóbor ola ókkolor azadi óite koum forók gorí, zat forók gorí, koumoré uskai di hoóde ítararé hókumotor torfóttun ekcon loi zade hálot ókkoloriyó tazarat goijjé dé. E mozin Bormar hókumot edde EU loiyóre cócodóri taallukat asé dé hálotor uore muúmikká ki karwai ókkol gorá foribó dé yíanoré mocuwara goríbolla tazarat gorí EUr kusileddhái ókkole Bormar bútoror hálotoré kéyal gorí sóforot mazé saiyé dé asé buli hóbor ókkolot leikké dé asé. Busidongor doine Cóuren farar óusur doin farar Gudafarar uggúa Rohingya Nobi Huson bin Ali Huson, boc 55 bosór, 21 tarík Februari 2019ot binna 8 bazedde e thaimot Dháke fukottú asé dé faárot dargúa tuáite giyé dé ére 10 baze Maimbung uggúa fúçar zoriya théng ek dhák sessúa lac hísafe zohóm loi arek dhák edde gaat mazíyo zohóm fail dé asé. Farar óucóremut torfóttu Pungyu Leikor BGPr gáñthit hóbor zanai zohóm óla Nobi Husonoré Busidong hospitalot elac goríbolla, dabai goríbolla niil dé ére dinor 12 baze entehal óiye buli inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar Nobi Husonor lacoré góror femili ókkolóttun tazerat gorí wapes gosái diyé. Maimbung fuiccé dé zaga yíanot Januari macot Arkan Armi bagir dhái loi Bormar zalem militari loi larái fozzat soillíl dé zaga. Ar ehón buágraiyé dé Maimbung íba Arkan Armi bagir dháiye buágraiyé né Bormar zalem hókumote buágraiyé. Ar ze dháiye buágraibóu buágrauk, mozulum Rohingya zane fúrai zargói. Arkanor bútore tonkisot asé dé Rohingya ókkol dargúa tuáite foijjonto dhorot sintat buli hóbor zanaiyé diyó asé. Ó Rohingya, cánti, kúci, izzot, Allaré razi goríbolla soódde óito gile, zulumottu basibólla soódde óito gile, nizor hók faibólla soódde óito gile, cánti loi uggúa decítta boni tákibolla muúntu acá goródde óito gile, nize zulum gorá bon gorí di felogói. Nizor fuain suaindóre besa kina nogorí, Nobi Akram Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor torika motafek halali biyai dalai gorogói. Zodi nizor fuain suaindóre zulum goródde óito gile, ó Rohingya zati, onoráre Allar torfóttu kuffari ókkolor áta ya oinno zalim ókkolor áta zulum gorá faibó. Allaré dóri nizoré nize bodoli félai, nojuwan ókkolóttu no, inor mazé húciyar ói zaga foribó. Añí beça kinidde thiañ diyére, ze thiañ loiyére añí maiyafua uggúa górot anír, iín ki añálla hálal ór náki háram ór? Islame añáre jaiz der né noder? Yíanoré kéyal gorí, onor bóinoré one zulum gorór fan ói zargói. Tuñí zodi ar uggúa góror zerfuare ítarattu thiañ loi anódde óito gile, tuáñttú no tuáñr bóinoré thiañ diyére ar uggúa beçaré diya foribó. Jenosaidor zulum hái Rohingya koum dorbedor dec bidece ói giyé goi. Ehóno terfalor tole tokolifot táki baade yó zulum Moge kuffar ókkole Buddhise goijjé dé iínottún aró zulum. Nizor fute zíaindóre nize zulum goródde yíanoré ehsas gorógoi. Cánti, kúci, nize zulumkar noboni, nize uggúa gom insán boni só, dilor bútore hoilla sukún aibó dé híanoré ehsas gorógoi. Bangladecót dukkót asé dé Rohingya rifuzi ókkole ICC torfóttu aibó dé dhaire mubarekbad zanar fúañti fúañti Rohingya ókkolor uore ottisar zulum óiye dé hálot loiyóre Rohingyar raitolla hoódde yíanoré Arkan Timesor ripotar Mistar Saifiule intarviur sáñte zanadde yían óiye dé. বাংলাদেশের সরকারকে মানবিক সাহায্য সহযোগিতা করার জন্য অনেক ধন্যবাদ। আজিয়া বাংলাদেশর কুতুপালং রোহিঙ্গা রিফিউজি কেম্পত্তু শত শত রোহিঙ্গা মা বোন অকলে ইন্টারন্যাশনাল কমিউনিটির মুতাক্কা ফেরেশানি জাহির করতে যে ICC কোর্টর মেম্বার অকলে যে বাংলাদেশর কেম্পত আইয়ে, ইতারা আরে নাকি রোহিঙ্গা মা বোন কিছু জাহির করিবলা চাইবো। আর আগত তারা কি জাহির করতে চাতে, এইলে আরা হুদু রোহিঙ্গা মা বোন এত লই। আসসালামু আলাইকুম খালা। ওয়ালাইকুম সালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আসসালামু আলাইকুম। জি, ওয়ালাইকুম সালাম। জি, অনরা ICC কোর্টর মেম্বার অকল আইবো, তারা কি হইবা? ICC কোর্টর মেম্বার অকল আইবো দে তারা না, আরা বিচার চাই। আরা রোহিঙ্গা অকলরে বর্মার মাঝে 400-র উঅরে ফারা ফুরা দি ফেলাইয়ে। আরা রোহিঙ্গারে হিতারা, পুলিশে, মিলিটারিয়ে, মুসলমানরে ফন্না শিক্ষিত নদের, মাস্কর তো নদের, মাস্কর অকলর, মৌলই অকলর, বড় বড় মানুষ অকলরে গুলি মারি মারি ফেলাই দে আছে, জগরাই দি দে আছে, আরা চুকর উঅরে হিন। আর আচ্ছা, তকরিবন হদুর জন মারি মারি ফেলাই দে আছে? 30,000-র উঅরে পর্যন্ত মারি ফেলাই, উঅরে বাদে নয়। আচ্ছা, হদুর পর্যন্ত মারি ফেলাই দে, রেপ মাইয়া মারি গজে 10,000-র উঅরে রেপ গজে দে আছে। আমি লইয়ার বাচ্চা দে আছে। মারি ফেলাই 10,000-র উঅরে, 30,000-র উঅরে মানে মারি ফেলাইয়ে, জগরা দিয়ে, গুলি মারিয়ে, হামিল ওলা মাইয়া ফাইন্দরে দুধ কাড়ি ফেলাইয়ে, হামিল ওলা বিড়াইন্দর ফেট কাড়িয়ার ফুয়াইন জগরা দিয়ে, অনন মেলা মারিয়ে, গুলি মারিয়ে, বেশি বেশি তো 30,000-র উঅরে পর্যন্ত আছে। আচ্ছা, তো এই অনরা যেতে ইয়ান করে, তো অনরা দেশত যাইবা কোনে? ন যাইয়ুম, আরা দেশ, আরা পাইলে, আরাল্লা কেম খেলা বান্ধা করতে তারা, আরা কেমন ন যাইয়ুম, যার যার দেশত তারা তারা দিলে, আরা রোহিঙ্গা দিলে, আরা হিন্দলা যাইয়ুম দে, আরা আন্দোলন ন যাইয়ুম, আরা কিয়ল্লা যাইয়ুম। ইয়া পর্যন্ত বর্মার মাঝে মানুষ আছে দিন ওরে, Ehón zai zulum gorédde bicí asé, taráre foijjonto hé rifuzi banai aiccé. Nizor zaga nize no far, nizor goru sóol nize far. Añára Ruáingga buli hoi manile, añára héndilla, añára zaga añáráre dile, añára goru sóol añáráre dile, héndilla dile zaiyum de, añára kemot no zaiyum, añára Bormá héndilla bisar sára no zaiyum. Rohingya ma boin ókkol ki hoó na, beggín fúraiyé ze Rohingya ma boin ókkol Bangladecor kemottu zate ICC court member ókkol ze Bangladecor kemot aiyér, ítara hoibálla saá de 700 tará fara fura de bóle 30,000 Rohingya mari félaiye, zate 10,000 Rohingya ma boinore gang rape goijjé, Bormar military ókkole zara jinis ókkol ICC International Criminal Court loi action lowa foribo, Bormar military General Aung San Suu Kyi and Min Aung Hlaing military general chief ókkol zigín asé beggín, ore Rohingya ókkol tará eke eke fañs bar foijjonto refugee gori giyói. Bormar military ókkole genocide hár zoriya. Ar tará safe zone hoó de íba Arakan State, tará aijjó foijjonto genocide hoó de íba gorát asé. Aijjó foijjonto genocide gorá tará bondo no gore Bormar military ókkole. Ar héilla hoiyóre tará zibá UN zate ICC International Criminal Court ze member ókkol asé, taráre héilla hoibo buli Rohingya maiyafuain ókkole hoibálla sar, zate nizor ferottu cómola maiyafuain ókkol lati mariyóre fua zari félaiye Bormar military ókkole hoibálla sar. Siri félaiye, Musolmanore, añára Ruáinggare ítara fonná loito no de, fonná maze fonná foille curu gori félaiye, ong óito no de. Mastor ókkol, moloi ókkol, boro boro manúic ókkol beci beci hari félaiye, beci beci mari félaiye, onot fura di félaiye. Héndilla beci beci asé, dudor fuaindore zogorai diye, ma. Bangladecor kemot hár Rohingya maiyafuain ókkol e hotá iyan ferecani zahir gore international community r montu ze yián loi aijja international community ttu toratori action lon yián beci zorurot buli hoiyóre Borma Arakan State Rohingya mozlum ókkol Bangladecor kemot aiyóre hijrot óiye de, ítara hoibálla sar. Onora zodi Arkan Daily News channel subscribe gore, Bangladecor kem kem hoilla hoilla kemot Rohingya ókkol ferecani zahir gore, onora dahát táki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.